Okey, selamat tengah hari guys. Baru datai ba Rantau Sabong Pakan. Pukul 4.01 lah hari serekai tadi. Lama dah nak kitu bisi seiku bisi 10 taun dah dah nak kitu. Nyu nak ke ingat jalai. Medi bisi signboard tadi. Okey nyadi pegila bisi pengawa berantu niang adik indai ku. Sehari tu tumu lah datai enggau bebela dulu. Okey stay tune guys. Kitai mandi ke sungai dulu guys. Nya kitai meda orang niri ke anyai guys kena orang malam pagila. Diatu kami ngelulun manuk, manuk tu degulai lia, degulai upak pechala resipi kami. Gulai buah ridan. Oh, lalau nya. Nu eh? Hah? Okay, kita ngelulun manuk dok lemai tu guys. Ngambi pegila nak kira agi angkat angat ke aja. Ya, bagai ya. Ha. Baik ke bilik kita. Hmm, baik ke bilik. Mana? Eh, kita berjalan ke start ke dulu guys. Tadi bedau berjalan, bermain orang. Kita kalau nak orang tu kita medak lah. Luar air itu. Tau ah. Oh. Kami tiga ada langit tambi isah isah bini tuai. Lemak tu nadai. Nya. Ni kena? Lemak tu nadai. Ah 2006. 2006 sebab nah. Berapa umur maya nya deh? Eh 70 lebih. 70 lebih. Tuai maya 70 lebih. Nyin pegawai nyin aki sia kinis nya. Ki apai sebelula nya. 99 taun. Ya ujung nya nah. Peda nya au ujung peda nya. Bini 77 iya 79. Bisi da. Ah bisi. Bisi dia. Dia ada. Gambar. 79 77. Cik Nimang pegila ne ya. Enda bisi Nimang pegila. Ha? Bisi Nimang pegila. Oh, orang betul anak. Ah, ambil kita nah. Ah, di mana itu? Orang nama nya sidi jaku ketiban orang tebilang nya ada betung nya. Nak pintu timang itu. 6 4 5 4 5 6 8 pintu enda 6 pintu timang. 6 pintu timang. 14 pintu ditu ku entu. Ah, 14 pintu semua ke berantau nya nah. 6 timang. Hmm, kena asai. Rendam semalam nya ya. Baik dian. Nyadi bala sida iya kai kin ngerendam pulut nya semalam-malam tu lah nya direndam. Pila baru ngambi iya lalu ka di lulun dalam ruas. Guys kitai ngabang agi bilik orang. Jalan-jalan cari makan. Enda ada gamal duit ko tu dah. Ka makai ja gamal duit ko tu. Itu iya mega makai. Ni nemu. Ha makai ya. Kedua. Tamak je lah. Nombor satu, nombor pasal makai. Tadi madah aku dah kenyang dah diam tadi. Aku punya yang aku.